Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Loh, kayak Zaleha itu. Tapi kok nangis? Kenapa itu ya? Samperin ah. Oi, Leha, kenapa lu nangis? Sendirian di mari depan Alfamidi. Ngapain nangis di sini? Aye lagi sebel banget sama emak aye, sama babe aye. Habisnya aye disuruh-suruh mulu. Ini pan udah pengen bulan Ramadan. Aye disuruh ke Alfamart mau belanja. Lah, aye disuruh-suruh padahal aye pan pengen main sama temen-temen aye. Sebel bener. Oh alah, cuma perkara begituan doang. Lagi ngapa sih sekali-kali bantuin orang tuanya? Kan kasihan orang tuanya udah sibuk seharian. Timbang minta tolong belanja doang, itu juga lupa dijajanin. Lah iya sih, tapi kan ayah bisa jalan sendiri, ngapa nyuruh-nyuruh ayah sih? Ayah kan pengen main. Ah, ini kan pengen bulan Ramadan, kumpul-kumpul ayah sama teman-teman ayah. Leha, salah kalau begitu mah cara pikirannya. Malu pan udah tua, babe lu juga udah tua. Kudunya kalau pengen Ramadan mah kumpul keluarga, munggahan, maaf-maafan sebelum bulan puasa. Lu malah mentingin main sama temen-temen lu. Bagaimana sih? No, lu lihat no, Mpok Siti, lihat. Dia udah kagak punya bapak sama emak. Setiap pengen Ramadan, dia ke kuburan tuh. Dia nyekar. Dia kangen sama nya sama babenya. Lah lu, babe masih sehat, nya masih sehat. Timbang disuruh belanja buat kebutuhan Ramadan aja lu malah begini ngambek-ngambek. Pentingin main. Emang kagak ada otak kau ya? Ntaran kalau nya sama babe lu udah kagak ada, udah pada mati, baru kerasa dah lu. Bakalan nyesel senyesel-nyeselnya lu. Kangen-kangen dah. Setiap pengen Ramadan kagak ada orang tua, bagaimana lu rasain dah tuh. Mumpung sekarang masih ada orang tua lu, lu jaga dah tuh. Nya sama babe lu, lu rawat, lu bantuin. Kalau bisa malah lu penuhin apa yang dia pengenin. Sebagai bentuk bakti lu sama orang tua lu. Jangan sampai nyesel. Ingat ya Leha, seberapa banyak duit yang lu udah kasih ke nyak sama babe lu, mau lu berpuluh-puluh juta bermiliar-miliar, kagak bisa Leha nebus semua kebaikan jasa orang tua kita. Ye, selagi masih hidup, sekarang lu jaga dah tuh orang tua lu. Udah kagak usah ngambek-ngambekan. Lu kalau mau disuruh belanja, belanjain yang banyak itu buat nyak sama babe lu. Syukur-syukur lu yang bayar, jangan nyak sama babe lu. Ntaran juga kalau lu udah selesai belanja, pulang ke rumah, lu sungkem dah sama nyak sama babe lu, minta maaf atas semua kesalahan-kesalahan yang pernah lu perbuat sama mereka. Lu sungkem, cium tangannya, syukur-syukur lu cium kakinya, lu basuh kakinya. Udah, po, udah, iya. Ayah nyadar ayah salah. Aduh, ngapa jadi sedih bener. Ayah jadi kangen sama nyak sama babe ayah ini. Iya dah, makasih ya po buat nasihatnya. Besok-besok ke depannya ayah bakalan berubah jadi orang yang lebih baik lagi. Kagak bakalan kayak begini. Ayah juga kagak mau dah kebanyakan main sama temen-temen ayah. Mending ayah urusin nyak sama babe ayah, kesianan udah tua. Makasih ya po ya. Waduh, buset dah, sedih banget sih cerita lu. Tumben lu Romlah bisa ngomong kayak begitu. Apa sih lu bang? Ikut-ikutan aja. Dari kapan lu ada di situ? Hah? Nguping lu ya? Ye, kedengeran aja. Ngaku kagak lu? Nguping lu ya? Kagak. Ye, Ah, lu mah emang iseng banget jadi orang. Udah, ngapa jadi pada berantem sih? Udah ya, kagak usah pada berantem abang, empok. Mendingan ngikut aye yuk ke Alfamidi nih. Kita belanja. Ntaran abang sama empok aye traktirin dah. Maunya apa? Es krim boleh, ciki boleh. Apa lagi yang ada di dalam roti? Oke. Ada lagi susu, ayo kalau mau dah. Mumpung hati aye lagi seneng nih. Aye juga sekalian mau belanjain nya sama babe aye. Nyo abang empok, ayo udah kagak usah beranteman lagi. Lah, seriusan ini? Aye mau ditraktir. Wah, mantep kalau kayak begitu. Ayo dah, mumpung sembako aye juga di rumah pada habis. Hehehe, lumayan gratisan buat menyambut bulan Ramadan. Hehehe. Lah, beneran ini Leha. Aye juga mau ditraktir. Waduh, emang cocok aye jadi influencer ini. Wah, kudu sering-sering aja aye ngasih nasihat ke orang-orang. Hah, apa aye buka kelas aja ya? Ah, supaya aye dapat banyak duit dari nasihat-nasihat aye yang aye kasihin ke orang-orang ye. Ya, Romelah. Udah cepetan ah, jangan kebanyakan ngomong lu. Nanti si Reha keburu berubah pikiran itu. Nanti kita kagak jadi di traktir lagi ah. Lu ngomong mulu sih, cepetan ayo ah. Ayo abang, po cepetan ayo. Aduh, ayo udah muter-muter di mari, bukannya cepetan ayo. Jadi kagak mau ayo traktirin ini. Udah lama bener ngomong mulu di situ ya. Ayo udah, nasihatnya mah udah selesai tadi pan ya. Ayo cepetan ini. Tuh Alfamidinya keburu tutup itu tuh, lihat aja pintunya ketutup tuh. Ayo cepetan. Ah, kelamaan nih kagak jadi dah ya traktir nih. Ayo abang po cepetan. Dah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.